Y si además la noche antes tú has salido de fiesta, te levanta justo para comer. Para no perderme la siesta. Y todo el año tomándome el pito, pirri, pipi, pirri, pipi, el pito de carnaval. El trabajo dignifica, desgraviza, no hace daño. O yo voy a trabajar menos, pero penitentemente estos años. Ya trabajé una vez de chicú con un colmado. Me pedían queso fresco y lo servía ya curado. La obra la ve de lejos, siempre con las manos atrás. Pues ya lo dice el refrán, ¿no? Más vale prevenir que curar. Soberbia. Soberbia. Valoración de uno mismo por encima de los demás. Orgullo desmedido, ego. Vanidad. Contra alto de comparsa. Me lo acabas de retratar. Un ejemplo del pecado que a los hombres ennervia. Chavala guapa y maciza, esa sí que está soberbia. Apetito excesivo que llega hasta la adicción. A lo que tú vas a creer que yo me tomo los picos y eche mal la rama. Paco, te he visto haciendo paella y te va a poner redondo. Antes de echar la rama, me voy a ir más fondo. Cuando vas a los restaurantes, te pide siempre lo mejor. Me encanta el arroz con carne. Incluso sin arroz. ¡Olé! Mi problema con la mula no es algo que a ti te importe. Que tú también te hagas. Será de la mula. Del norte. Del norte. Cuando sea mayor. Cuando sea mayor, comerá huevo. Ese refrán me lo sé yo. Comeré huevo de mayor. Comeré huevo de mayor. ¿Qué razón tenía, maricón? Mi vida es un mar de dudas. Sé o no sé. Esa es la cuestión. Y ese tenía la pluma más grande que yo. Avaricia, afán de poseer riqueza, acaparar cosas y dinero. En el que necesita un partidito y se compra el barrio entero. Hay gente que ingresa tanto dinero que es una indecencia. Otros tenemos la cartera para ingresarla. Para ingresarla, quien presta dinero a un amigo. Compra un enemigo. Si me toca la loco, a todo haría contigo. No, ahora no, ahora sí te he visto. No me acuerdo. Un 4 años. Ira,